yang tongkha kai mia to WATWI nobar kwbangma phaijak ni kun jaga robot rok paijak kha ombo chung khanaka ke nog rok no strongjak kono bo khanao ngai tabo omoni bagi je Buphang baimani omo angren jarong sarkang ke temo sarkang kita bor phai tongo immediately bono ranan bagi yang truck gari bus gari joton ke salaijak gamono tati no tahu kitna bagi salaijak je Buphang bai mani thai hai ke ba jaga ba amchai a bo thai ngi jong mai actually Bairagi Dukan area ni Takhum Bari